Halo teman-teman, kita jumpa lagi ya di channel otomotif. Apa kabar teman-teman? Semoga sehat selalu. Harapan kita bersama ya teman-teman. Teman-teman dimudahkan segala rezekinya, dimudahkan juga segala aktivitasnya ya, dimudahkan semuanya dan sehat kita seisi rumah kita. Amin. Oke teman-teman, video kali ini saya mau sedikit edukasi lagi ya buat teman-teman semuanya. Mengenai soal AC mobil ya teman-teman. Nah jadi kalau teman-teman punya mobil AC-nya nggak dingin, kurang dingin, ada suara berisik, nah saya akan coba untuk jelaskan kepada teman-teman. Mungkin teman-teman yang menonton video ini masih awam ya, belum begitu paham, jadi kita akan berbagi untuk edukasi buat teman-teman. Oke, jadi simak aja sampai selesai video ini. Dan teman-teman jangan lupa untuk dukung channel ini ya. Jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis teman-teman. Biar kita lebih semangat lagi untuk memberikan konten-konten yang mengedukasi. Oke teman-teman, saya jelaskan pelan-pelan. Oke, jadi di mobil itu umum pasti udah tahu ya teman-teman, ada namanya kompresor ya, kompresor AC. Sama ya, semua pendingin itu pasti selalu ada kompresor teman-teman, nggak mungkin nggak ada. Mau AC rumah, mau kulkas ya, mau pendingin untuk jadi es tuh semua pasti pakai kompresor ya dong. Itu sebagai mesinnya ya, ada untuk penghisapannya dan juga untuk in dan X gitu ya. Sama kayak mobil ada mesin, kalau nggak ada mesin kan nggak bisa jalan. Oke, di sini saya akan lebih fokus bahas tentang soal kompresor ya teman-teman. Kebetulan di sini ada kompresor contoh untuk mobil CR-V. Ini untuk CR-V ya teman-teman. Nah jadi gini teman-teman, kalau untuk kompresor ini modelnya ya, dia rotari ya kayak gini ya. Jadi dia nih seperti ini modelnya. Jadi kalau teman-teman punya mobil CR-V, belum pernah lihat dalamnya kompresor ya, belum pernah lihat dalamnya. Nah ini kayak gini. Dalamnya dia modelnya kayak gini nih, dia rotari ya, ketemu gitu masuk ke dalam sana. Ini ya masuknya, ini susunannya gini. Lalu di sini tuh ada gotri pelor ya, baru kemudian nanti ada ini masuk ya sini, nanti muter dia muter. Nah kemudian di bagian depannya dia seperti ini ya, ini nanti dia masuk ke sini. Ini karena saya sudah bongkar ya teman-teman. Jadi teman-teman yang punya mobil CR-V mungkin bisa lihat baik-baik ya dalamnya. Kalau mungkin pas lagi bongkar juga nanti tahu ya. Nah kayak gini susunannya ya teman-teman. Lalu di sini ada ringnya. Kemudian gotri lagi ya, baru nanti masuk ke sini. Oke teman-teman. Jadi gini teman-teman. Misalnya nih ya, mobil kita tadinya AC-nya normal, terus tiba-tiba nggak dingin atau ada suara kasar. Kemudian saat kita ada di bengkel AC ya, toko AC itu bilang bahwa mobil kita ini ada kendala pada kompresor ya kan. Nah teman-teman harus tahu ya, ini buat yang awam supaya paham ya, di kompresor itu biasanya ya teman-teman, biasanya loh ya, itu jarang sekali rusak semuanya. Karena kenapa? Dilihat dari usia mobil juga ya. Kalau mobilnya itu belum terlalu tua banget ya, itu biasanya kerusakannya itu dia rata-rata itu kalau suara kasar tuh dari bearing, biasanya dari bearing. Yang bearing di sini kan ada nih yang saya bilang tadi ya, ada gotri ya. Sama nih kalau punya mobil teman-teman juga yang merek lain, kalau Avanza tuh dia pakai piston. Avanza sini mobil umumnya pakai piston, di sini dia bergeraknya piston. Nah di sini tuh ada gotri, ini gotri sampai udah berkarat begini ya. Nah ini yang jadi sumber bisa dia berisik, salah satunya. Di bagian depan itu, ini bagian depan ya teman-teman. Kalau udah kepasang kan gini dia nih. Nah gini ya, udah kepasang ya. Nah di sini tuh kan ada puli ya, nih puli. Dia puli masuk dulu begini kan, puli masuk dalam. Nah, puli ini kan nanti terhubung dengan fan belt, tali kipas. Kemudian di sini tuh ada magnet, ya, ini magnet. Yang ada kabel nih ya, magnet ini plus min. Nah, di sini tuh kalau kasar, ya bisa jadi karena bearing ininya rusak. Nih, bearing ini ada bearing nih, teman-teman. Ini kalau diputar dia udah bunyi ngorok di sini, krok kenceng. Ini bearing puli ini perlu diganti.
ya. Itu yang saya bilang tadi. Jadi tidak berarti kompresor itu bermasalah itu ngorok, suara keras, berisik ya, itu karena dalamnya, belum tentu. Bisa juga karena puli bearing pada puli ini. Oke, yang kedua, yang selanjutnya misalnya dia nggak respon kompresornya, itu bisa disebabkan karena magnetnya ini yang bermasalah. Ini kan gulungan di sini di dalam. Jadi di sini ada dua kabel. Yang ini buat ground, ya min aki. Ini dapat dari saklar untuk on off AC. Jadi ketika ini dapat AC listrik ya, DC gitu ya, cetek listrik DC ya teman-teman, bukan AC ya. Ini maka dia akan menarik. Kan gini dia susunannya. Nah gini ya, udah masuk di puli gini, terus depannya ada, nah ini, nah nanti kan dia narik gini. Waktu saat hidup tanpa AC dihidupkan, hidup mesin tanpa AC on, pulinya berputar nih. Ini diam nih, bagian depan diam karena ini terhubung dengan as yang ada di sini. Gini ya kira-kira ya. Nah ini kan muter dia di itu. Pada saat AC itu di on, ini dia narik, cetek, baru muter ini nih nanti nih. Nah muter baru kompresornya bekerja. Jadi dia gini, dia misah ya. Nih, tek, tek, tek. Jadi ketika dia tidak merespon ya teman-teman, pada saat udah on, AC on, tidak merespon, kompresor nggak cetek, nah itu kemungkinan memang magnetnya yang putus. Ada kemungkinan ya, itu bagian sistem kelistrikan mobil. Bisa juga karena dari relay ya, jadi hubungannya dengan kelistrikan. Itu salah satu faktor ya teman-teman, kalau dia tidak merespon nih di bagian si magnetnya. Cara ngetesnya cuma diadu aja sih plus min aki. Kalau dia masih ada respon ya bisa kita kasih kunci pas ring untuk dia narik ya, narik cetek gitu. Itu untuk kita membuktikan atau mencari tahu kondisi si magnet masih bagus atau tidak. Oke, kemudian di sini ada ring pengunci bagian atas untuk rapetin, coba perhatikan ya. Itu ada semacam fiber di sini menutup nih. Nah, ini ya keliling ya, ada warna hitam ini loh. Nah, di sini seharusnya ada nih teman-teman. Nih, lihat nih. Tapi ini udah nggak ada, cuma sampai sini aja nih. Ini putus nih. Nah, ini bisa menyebabkan dia nggak dingin ya. Karena di sini tuh untuk sirkulasi ya, freon dan untuk daya kompresi pengaruh ya. Jadi sini tuh bisa teman-teman akalin pakai lem ya, atau kalau masih ada tutupnya bikin. Intinya ini harus rapat. Kayak gini aja persis sama nih. Ini kayak gini nih, hitam gini kan persis ya. Jangan sampai ini nggak ada. Nah kemudian bagian sininya untuk rotarinya, putarannya ini ya nggak boleh sampai banyak baret nih. Ini udah baret ya teman-teman, karena ini yang untuk memutar dan dia menghasilkan kompresi nantinya. Terus di sini ada bearing, lihat ya, ini bearing juga ada. Nih ada bearing ya, bearing bambu ya, lahar bambu. Di sini ada satu, kemudian di sini ada lagi satu lahar bambu. Nih ada kan. Ini dicek aja kalau teman-teman pas lagi bongkar. Jadi tidak berarti bahwa kompresor itu bermasalah, itu sebenarnya kerusakannya hampir semua enggak ya. Biasanya itu satu atau dua bagian yang bermasalah teman-teman. Itu persoalannya. Cuman kadang kan kita sebagai pemilik mobil nggak mau pusing, maunya udahlah ganti aja semua ya kan, satu set. Karena kalau ganti nggak satu set, takutnya nanti ada kerusakan lain. Lalu di sini tuh kadang bermasalah juga nih. Ini namanya silinder head. Kalau kita mau beli ya, silinder head atau kepala kompresor. Nah, kalau teman-teman mau cari, mau ketik di pencarian di online, ketik silinder head atau kepala kompresor, nanti kan masuk gini nih. Ada lahar sama ini yang tadi ya, depannya. Nah, kadang-kadang ini tuh habis nih, kemakan. Maka ini otek. Pada saat muter ini otek goyang. Nah, jadi kepala kompresor ini yang perlu diganti. Ya, ini ada yang jual nih teman-teman, kalau nggak salah 350.000 ya, 3,5 untuk model CR-V begini. Kalau yang lain mungkin bisa lebih murah. Nah, jadi selain permasalahannya dari kompresor ini, untuk bagian AC mobil itu kan banyak sekali keterkaitan. Ada kondensor AC, ada filter, ya termostat, macam-macam. Tapi kalau yang berhubungan dengan kompresor itu beberapa hal yang sudah saya jelaskan tadi. Nah, pemicunya itu kalau terjadi kerusakan pada internal mesin, pemicunya itu ya, kalau dia sampai terjadi kerusakan itu biasanya karena kehabisan oli ya. Oli kompresor kan harus diganti teman-teman ya, harus dikuras.
Jadi mobil second kita beli, AC masih dingin, kita hajar terus, kita nggak sadar bahwa si kompresornya itu sudah kehabisan oli atau olinya sudah minta diganti, karena tetap ada masa untuk diganti olinya. Nah itu teman-teman bisa konsultasikan ke bagian AC mobil. Jadi saya saran buat teman-teman ya yang menonton video ini, walaupun AC mobil kita masih normal, kalau misalnya kita ada waktu sesekali lebih baik dicek. Terlebih kalau baru beli mobil second tuh dicek ya. Jadi kita hanya mengeluarkan biaya tidak terlalu banyak, tapi untuk servis, jatuhnya servis gitu, untuk ganti dryer, bersihin filter ya untuk udara, kemudian cek fan kipas yang ada di kondensor ya kan, semua kita cek. Tujuannya apa? Supaya AC mobil kita tetap awet teman-teman ya. Apalagi kalau sampai ini bisa macet. Kalau macet itu sampai fan beltnya bisa putus, sampai ini nggak bisa muter nih nantinya nih kalau kompresor itu macet. Jadi intinya kalau misalnya udah terdengar suara agak ngorok, agak kasar, itu memang faktor kemungkinan itu dari si kompresor ya. Tapi bukan berarti bahwa reel di dalam itu bermasalah. Bisa jadi karena yang sudah saya jelaskan seperti tadi itu teman-teman. Oke teman-teman, jadi di sini saya hanya mereview aja, memberikan teman-teman penjelasan untuk edukasi ya. Mudah-mudahan video ini bermanfaat buat teman-teman semuanya. Terima kasih sudah menonton ya teman-teman. Mudah-mudahan kita bisa jumpa lagi di waktu dan kesempatan yang berbeda. Jangan lupa bantu subscribe channel ini, dan akhir kata terima kasih. Kita jumpa lagi teman-teman ya. Salam sukses buat kita semuanya teman-teman. Bye.